Ia, dim ond pythefnos sy'n ei fynd o'n tan Cerddwn Ymlaen 2013 ar ôl profiad flwyddyn dwytha. Dwi reit nyrfus, ond un peth, da ni'n gwybod be oedd y pethau anodd flwyddyn dwytha, so da ni wedi gallu paratoi chydig bach yn well. Fyswn ni'n licio bod fi wedi cael mwy amser i ymarfer, mae wedi bod yn brysur ofnadwy, ond na edrych ymlaen. Mae yna 15 o'n ni leni wrth gwrs, gwynebau newydd, a hefyd mae yna fwy o bobl yn mynd i ymuno efo ni bob dydd leni. So mae hynna'n mynd i fod yn dipyn o gymorth yn meddwl cael gweld gwynebau newydd a cael amser i sgwrsio efo bobl gwahanol ar hyd y daith. Well, it's been very interesting this morning to be witnessing this demonstration by the Wales Air Ambulance of their life-saving techniques. And I've experienced the Air Ambulance service myself. I needed them. It's not just a service, an ambulance service as such to go out and bring in people who are injured, but it's the work that the paramedics do to stabilise the patient on the scene that gives them the best chance of surviving. O'n i'n sylweddoli, nes bod fi'n cerdded blwyddyn dwytha, na arian cyhoeddus sydd yn ariannu'r Ambiwlans Awyr. Felly, oedd hwnna'n dipyn o sioc i fi, felly mae'r ffaith bod fi'n mynd i chwarae'r rhan i godi arian tuag at gwasanaeth sydd yn unigryw i Gymru, a mor bwysig hefyd wrth ystyried y tirwydd yng Nghymru. Felly, mae'r ffaith bod fi'n mynd i cael cymryd rhan i geisio codi pres, codi arian tuag at melusen fel hyn yn arbennig. Really nervous now, and the closer it becomes, and it's a big challenge ahead of us. So yeah, but looking forward to it. I think really want to just crack on and get on with it now. It's a huge thing for me, because I can actually give something back to the charity. Because most of my time I've spent flying on this aircraft or managing the aircrafts. Normally I'd be flying over the top of most of these communities, but to actually walk through and see the support, it's going to be great. So I'm really looking forward to meeting people along the way and sort of talking about what we do. Dyn ni'n gofyn i'r aelodau i gefnogi Mr Urdd ar y daith yr holl ffordd o Abertawe i Gaernarfon. Gobeithio fydd yn dod mas i weld a fydd ysgolion amlwg yn ymuno gyda'r daith ar y darnau sydd ar agor i'r cyhoedd, ond yn sicr pan fyddwn ni'n paso trwy pentrefi, dyn ni'n gobeithio fydd y plant wedyn yn dod i weld ni yn yr ysgolion. Wel, yn amlwg mae gen i brofiad teuluol o angen cael y gwasanaeth, felly mae'n bwysig iawn i bobl Cymru, ac felly'n bwysig iawn i aelodau'r Urdd, ac wrth gwrs mae'n bwysig o'r ochr dyngarol y mudiad ac Cydddyn a Christ ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig iawn fod plant a phobl ifanc yn dod yn ymwybodol o bwysigrwydd y gwasanaeth. Mae Mr Urdd yma, sa'n siŵr faint o ymarfer mae wedi wneud, so wedi wedi colli lot o bwysau, ond mi'n siŵr erbyn diwedd y daith fydd e'n slimline Mr Urdd. Oh, please do. Come and join us. Come and have a chat. At the end of the day, we're doing 26, 28 miles a day, so it's a long time. And come and have a chat with us and hopefully put your hands in your pocket and support us along the way. Os di rwy'n isio ymuno hefo ni ar y daith, ydy ddim rhy hwyr. Mae yna gyfle i fynd ar y we, ac yn fanno mae yna bapiau yn dangos yn union lle mae'r rhannau cyhoeddus, a medrwch chi ymilodi hefo ni fanno ar y wefan. So cerwch chi www.cerddwnymlaen.com a dymunwch efo ni.